Míaƒe nukpɔlawo, mixɔ agbeŋdi bɔkɔ va Vɔnɔ TV ƒe enukpɔmɔ dzi. Ke gama so ɣeyiɣia de be míaƒe agbeŋdi nyɔdzɔnyatakaka yiwo ke ko míeha vɛ na mi tso Dzoɖa va de asi ne fiɖeawoa, egbe Dzoɖa dzinu atɔxɔ nukeke 20 hã ɣeyiɣia de be wòaɖo mia gbɔ. Ke le tanyawo ƒe akpa dzia, dzɔgbevɔ̃e nya ɖe dzɔ le dukɔ me le tsɔƒe nukeke yi ke neva yi me ke dukɔkplɔla kple eƒe enume aɖewo va ekpo afɔku le Kumasi mɔdodoa dzi ke eme kɔ be ame ɖeka ƒe agbedɔ tsi nenem ƒe afɔkuya me. Le gbeta míeyi geɖe DR Congo dukɔ me ke gbadagba yiwo ke ko ne le DR Congo dukɔ ma wode dzesi be yewoɖo asi wɔna ɖe yi ke ko edzi be ya ado mo ɖa le DR Congo dukɔ me ke ko nye kudita ƒe ewɔnawoa yewote nu ɖo asi nenem ƒe wɔna ma dzi le DR Congo dukɔ me. Míaƒe nukpɔlawo ya kple bubu ma ƒoƒoƒu le ŋdia ƒe akpa dzi ke wòaɖo mia gbɔ. Yo akpɔ míaƒe enukpɔlawo nenye be me ege ɖe eme na mi kpata kple nye dzudzɔ egbãtɔ yi ke ene le míaƒe agbalẽ dzi le nudia ƒe akpa dzia. Le tsɔƒe nukeke yi ke ene eva yia dukɔkplɔla nane ɖo ɖa ŋkɔe Akufo Addo kple eƒe ŋutime aɖewoa nyadzɔdzɔ ede dzesi be wotso wɔna tɔxɛ ɖe me le Kumasi enutoa hafi le woƒe tɔtrɔ gbɔ va yina ɖe Ege nutoa me ye eme va ekɔ be wova kpɔ afɔku le nenem ƒe emɔ yia dzi. Nyadzɔdzɔ de dzesi be le eme ke ko eʋufɔkuya ete nu eva edzɔa. Aƒetɔ yi ke wo eɖe ŋkɔ na be Aƒetɔ Kwesi Ata ame yi ke ko nenye eʋukulawo dometɔ ɖeka ƒe agbe dɔ tsi nenem ƒe afɔkuya me le tsɔƒe enukeka me. Ke agbalẽ yi ke ko netso dukɔ ekplɔla ƒe etanɔƒea de dzesi be le eme ke afɔkuya ete nu edzɔa dukɔkplɔla naneke mewɔe o. Ke le eme ke afɔkua edzɔ vɔ emegbea gbadagbawo ƒe yameʋue nye eʋu aɖe yi ke ko neva ekɔe etsɔ ma ƒe enukeke ma kɔ yi ɖe Ege nutoa me. Ke nyadzɔdzɔ yi edzi ede dzesi be le eme ke afɔkuya edzɔa ame geɖewo xɔ abi le nenem ƒe wɔna ya me. Nenema ke eʋu geɖe yiwo ke ko ne le mɔzɔzɔ me geɖewo hã wo egblẽ le tsɔ ma ƒe enukeke me le eme ke ko nenem ƒe afɔkuya nɔ dzɔdzɔm le Kumasi mɔdodo eya dzi. Ke nyadzɔdzɔ gayi edzi enɔ dzesi dem be le eme ke ko afɔku ya te nu dzɔ le tsɔƒe enukeke ma ame yiwo ke ne exɔ bia wo dze gbagba yi ke wo ekpɔ wo gbɔ le Suhum dɔyɔƒea me hafi wotrɔ va ekplɔ wo alo kɔ wo le nenem ƒe dɔyɔƒe ya ge ɖe Ege nutoa me kple susu be wo ame yiwo ke ne exɔ bia wo akpɔ wo gbɔ nyuie. Ke mlɔeba nyadzɔdzɔ de dzesi be dukɔkplɔla kple eƒe tanɔƒea wo efa kple ameyinugbe Aƒetɔ Kwesi Ata kple eƒe ƒometɔ nenema ke wobia lãmesẽ ne ame yiwo ke ko ne exɔ bi le tsɔƒe nukeke me wobia lãmesẽ kple edɔyɔyɔ ekaba ne wo le woƒe afɔku yi ke ko wo ekpɔ le tsɔƒe nukekea dzi. Míaƒe nukpɔlawo mi le ezɔ ɖe ge yi ke mi age ɖe míaƒe asitsatsa ƒe nyadzɔdzɔ ɖeka yi ke ne le asie le nudia ƒe akpa dzia mi age ɖe nenem ƒe nyadzɔdzɔ ya me na mi ekpata. Le dukɔmefia eme va kɔkɔm kɔtɔe be adzɔdodo alo asitsatsa ƒe wɔnawo le Ghana dukɔmefia nye nane yi ke ne eva do efia vɔ alo megale afɔ ve dzi le dukɔ me o. Ke eme kɔ be le dukɔmefia enuwo ƒe asidziyia nye nane yi ke ne eɖe tsi ɖe ame ƒomevi geɖe yi ke ko ne ƒo ɖokui ɖe business alo asitsatsa ƒe wɔnawo me le dukɔ me. Ke aƒenɔvi yi ke ko wo eɖe ŋkɔ na be ame yi ke wo eɖe ŋkɔ na be Dr. Agyemang Prempeh, ame yi ke ko ne nye Asiantiwo ƒe fiagã evia nyɔnuvia nye ame aɖe yi ke ne edo efia le eme ke ko wonɔ numetete tɔxɛ ɖe wɔm nɛ le míaƒe dzidzi ƒe nukpɔmɔwo dometɔ ɖeka dzia wova ede dzesi be ao Ghana dukɔmefia ne enye ame aɖe yi ke ko ekpɔ ɖokuiwo le asitsatsa ƒe wɔnawo mea ale yi ke enuwo le asi xɔm fia ewɔe be asitsatsa ƒe dɔwɔnawoa womegava le afɔ ve dzi o elabe nenye be eyi ɖe asime va bia nane ta le egbe ƒe nukeke me alo le ŋdi ƒe akpa dzia ega yi ke woyɔyɔ ge no nenye be etrɔ gbɔ kaka nava ɖo aƒemea nenem ƒe ega ya woga dada ge ɖe edzi alo tɔtrɔ vava ge le nenem ƒe ewɔna eya me. Ke le eme ke ko wonɔ numetete wɔm ne aƒenɔ ya le Joy News nyadzɔdzɔ dɔwɔƒea me ku ɖe eƒe dɔwɔƒe yi ke ko wòɖo ɖe Ghana dukɔ ya me yi ke wote ŋu wɔna adzalɛ ke ko nenye asiklɔdzalɛ, omo kple. Etsi mi ʋeʋĩ yiwo ke ko míekɔ tutu na míaƒe exɔwo mea ye wò de dzesie be le eme ke ko yi gbɔ tso UK dukɔ me ve Ghana dukɔ me le eme ke COVID-19 ƒe wɔnawo va ƒo ke ɖe xexea me egodoe ke wòdo emo ɖe Ghana dukɔ mea ye va ekpɔe be ao dɔkta alo enu yi ke ko ye enya ku ɖe lãmesẽ enyawo nu nenye be mi ege ɖe akpa ma yi ke woda ŋkɔ ɖe dzi be dɔkta eye ate ŋu awɔ nane yi ke aku ɖe tsitretsitsi ɖe COVID-19 dɔléle anu le ɣe mɔwo yiyi me. Ke le eme ke eye gbɔa ye no yeƒe xɔ me yi ke yetsaka atsika ɖo yi ke yekpɔ be yewɔ asiklɔ edzalẽ. Nenema ke ami ʋeʋĩ yi ke ko míekɔ tutuna asi yi ke ko nenye hand sanitizer yewɔ nenem ƒe nuyawo yi ke yema ne yeƒe eƒometɔwo le ɣemawoɣi me. Ke to ema dzia ye va ekpɔe be hand sanitizer nye nane yi ke ko neva dedem le dukɔ me ale gbegbe ku ɖe ale yi ke ko dziɖuɖua wo de ɖoɖo aɖe tome yi ke nenye lockdown ƒe ɖoɖo yi ke ne eno tome le dukɔ me eva yia ye eva ewɔe be yete nu va eɖo nenem ƒe enu eyawo wɔ ƒe anyi le Ghana edukɔ me yi ke ye ekpe ɖe dukɔ nu yi ke ye wɔ hand sanitizer ye egawɔ asiklɔ edzalẽ yi ke ko nenye liquid soap. Nenema ke atike yi ke ko míekɔ klɔ na míaƒe exɔwo me alo nenye be míetutu míaƒe xɔwo me yi ke ʋeʋẽ lilili aɖe enɔna nenem ƒe atike eyawo nua ye wò nenem ƒe wɔna yawo katã hã le edukɔ me. Ke le eme ke wònɔ enu me enu ƒom ku ɖe nenem ƒe wɔna yawo nua ye wòde dzesi be le Ghana dukɔ me fia ao asitsatsa ƒe wɔnawoa nye nane yi ke megale afɔ eve dzi ɖa le yi ke ko enu yiwo ke naƒle akɔkɔ de nenem ƒe ewɔna ewo me le dukɔ me wova le asi xɔm ta ye va ewɔe be le Ghana dukɔ mea ne enye ame aɖe yi ke ko eƒo ɖokuiwo ɖe asitsatsa alo business ƒe ewɔnawo mea enye nane yi ke fifia ega yiwo ke ena azã enye nane yi ke eva le dzi yim le dukɔ me. Míaƒe nukpɔla mí le zɔ ɖe ge kpatɛ ke mía age ɖe gbeta edukɔ me. Le egbeta mía ano DR Congo edukɔ me. Eme va ekɔkɔ te fia be le DR Congo edukɔ mea, ale yi ke ko masɔmasɔ le edzi yim le DR Congo dukɔ me ke gbadagba yiwo ke ko nenye gbadagba dzaglawo va ege ɖe DR Congo dukɔ me wo le evu wɔm kple DR Congo gbadagbawoa. Le kwasiɖa ƒe enuwuwua, DR Congo gbadagbawo woƒe Eta enɔƒea wo edze agbagba yi ke woɖe agbalẽ tɔxɛ ɖe ɖe go yi ke wode dzesi be le kwasiɖa ƒe enuwuwua nane edzi be yeado mo ɖa le DR Congo dukɔ me yi ke ko nenye kudita ƒe ewɔnawoe nye nane yi ke edzi be yeado mo ɖa le DR Congo dukɔ me. Ke ame yi ke ne ɖea enya nu ne gbadagba yiwo ke ko ne le DR Congo dukɔ me yi ke ko nenye Brigadier General Savalin ye nye ame aɖe yi ke ne edo yi ke wòva ɖe nya ya ɖe ego le didiƒe enukpɔmɔwo dometɔ ɖeka yi ke ne le DR Congo edukɔ mea ye wòva ede dzesi be le kɔsiɖa ƒe enuwuwua gbadagba dzagla yiwo ke ko ene le DR Congo edukɔ mea wonye ame aɖe yiwo ke ko neva eɖɔtɔ edu ekɔ ekplɔla ƒe eta enɔƒea yi ke le woƒe wɔnɔ ma yiwo kpɔ de dzesi be ao wɔna yi ke ko ne le edzi yim fia anye kuɖita ƒe ewɔna yiwo ke yewova ete nu ege ɖe nenem ƒe wɔna ya me yi ke yewo ekpɔ gbɔ be dukɔ ekplɔla ne DR Congo dukɔa ete nu ele eƒe dzidzi alo naneke me edzɔ yi ke wova egblɔ be kudita ƒe wɔnawo te nu va le dzɔdzɔm le nenem ƒe wɔna ya me le DR Congo dukɔ me o. Wode dzesie be gbadagbadzagla yawo yiwo ke ko ƒe xexlẽme nye 20 fia yewoƒe asi esu wo dzi le DR Congo dukɔ me. Ke le eme ke ko gbadagbadzagla yawo ge ɖe DR Congo dukɔ me le kwasiɖa ƒe nu hede nenem ƒe eɖoɖo ya toma, woƒe wɔna wɔe be ame eve aɖewoa woƒe agbe dɔ tsi nenem ƒe wɔna me le eme ke ko wova ede asi etsudada ƒe ewɔna eɖewo me le DR Congo dukɔ me, vevietɔ le dukplɔla ƒe eta nɔƒea le DR Congo dukɔ me. Akpe míaƒe nukpɔlawo hafi míadzoa míalé ŋku ɖe lãmesẽfefe kametete ƒe nyadzɔdzɔ ɖeka ɖe yi ke ne le asinye le nudiã ƒe akpa dzi. Ke le tsɔ kɔsiɖa yi ke neva yi ke ko nenye dzinu atɔ̃ ƒe ŋkeke wui asiekea gbea, abodada ƒe wɔna yi ke ko nenye Premier League ƒe wɔnawoa eva ewu nu le etsɔ ƒe ŋkeke yi ke neva yi ke West Ham United kple Manchester City wo edo go le tsɔ ƒe ŋkeke yi ke neva yi me. Míaƒe nukpɔlawo ne miaƒe ŋku anɔ edzia le míaƒe modzaka alo míaƒe. Lãmesẽ fefe kametete ƒe nyadzɔdzɔ yiwo ke ko ne me ehe vɛ na mi le kɔsiɖa ƒe enuwu eva yia. Eye Arsenal yomedzelawo kple dunyahela ɖeka eve aɖewoa wo ebia tso Ghana alo Blaster ƒe abodala yi ke ko nenye Mohammed Kudus, ame yi ke ne le abo dam ne ma Western United ƒe abodaha gbɔ be wòadze agbagba yi ke wòakpe ɖe Arsenal ƒe aboda ŋu kple susu be nenye be Western United kple Manchester City wote nu ƒo dada sue alo West Ham te ŋu eɖu Manchester City dzia, awɔe be Arsenal wonye ame aɖe yiwo ke ko ate ŋu axo nenem ƒe Premier League ƒe ekplu ya. Ke wɔna ya Mohammed Kudus ye ŋutɔ hã edo va ƒo nu ɖeka eve aɖewo be ao. Wɔna yi ke ko yete ŋu wɔna le egbea dzia, le tsɔƒenu keke yi ke ne egbɔna alo tsɔƒenu keke yi ke ko ene va yia, yegale ye tɔ shinu wɔ ge yi ke wòde dzi ƒo ne Thomas Teye Partey, ame yi ke nenye Blaster ƒe abodalawo dometɔ ɖeka yi ke ko ne le Arsenal ƒe abodaha ma, wòde dzi ƒo nɛ be ye hã yele ye tɔ shinu wɔ ge kple susu be Arsenal woate ŋu axo nenem ƒe ekplu ya yi ke ko nenye Premier League ƒe ekplu ma woate ŋu axɔe. Ke le tsɔ ƒe enukeka ma ao, meva eɖe kura o, meva ekɔ kɔtɔe be le tsɔ ƒe nukeka mea, West Ham United kple Manchester City ƒe abo yi ke wo edea agetsi etɔ̃ ye Manchester City ete nu edo ne West Ham United. Ke le ʋiʋlia ƒe akpa gbãtɔ yi ke ko esusɔ aɖabaƒoƒo vi aɖe ko ʋiʋlia ƒe akpa gbãtɔ na awu nua le yi me ke Manchester City wote nu do agetsi eve na West Ham United. Mohammed Kudus abe ale yi ke wo edo enugbe va yi edze gbagba yi ke wòwɔ nu kpanakpana ɖe le tsɔƒe nukeke me yi ke aƒetɔvia do age enyakpɔ ɖe le tsɔƒe nukeke me yi ke le eƒe wɔna yiwo me fia ame egeɖewo ƒo atsi abɔta ne Mohammed Kudus ɖe ale yi ke wòdze nenem ƒe seasonia gɔme kple agedodo yi ke seasonia ƒe enuwuwu hã yi ke nenye etsɔ ƒe nukeke yi ke ene va yia Mohammed Kudus egate ŋu ado ege le akpa me yi ke le ʋuʋu ƒe akpa gbãtɔ wonɔ 2-1 ƒo hafi wova yi ɖe first half alo wova yi ɖe egbɔ ɖe me ke le wɔna katã ƒe nuwu eme va ekɔkɔtɔe be Manchester City nye ame aɖe yi ke ko ƒe asi te ŋu va ekpe West Ham United ƒe abodaha dzi ke wodo agetsi etɔ̃ woxe ɖe eka le nuko. Nenye be míelé ŋku ɖe Mohammed Kudus ƒe wɔnawo me fia le Premier League ƒe wɔna me le aya le West Ham ƒe abo edaha me, eƒe agewo katã ko wòva doa va yi ɖe agetsi 40 yi ke wòna kpekpeɖeŋu wome ade le wɔna me. Ke to vovo ne Mohammed Kudus ƒe wɔna yawoa, wode dzesi be yenye Ghana alo Blaster ƒe abo edala yi ke le Premier League ma le season me nye ame aɖe yi ke ko ne do age kɔkɔ wu kpe ɖe aƒetɔvi yi ke ko ne le Bournemouth ƒe abodaha me yi ke nenye Antoine Semenyo ye hã nye ame aɖe yi ke ƒe agedonyawo le Premier League ƒe wɔnawo mea edze atsyɔ le gbegbe yi ke wòte ŋu do agetsi 70 yi ke wòna kpekpeɖeŋu wome 7 le eƒe hoʋiʋli 40 yiwo katã ko wòƒo ne Bournemouth ƒe abo edaha eme nye wɔna yiwo ke ye hã ete ŋu wɔ kpe ɖe Mohammed Kudus, ame yi ke hã ene nye Ghana Blaster ƒe abo edalawo dometɔ ɖeka nu. Yewoakpɔ míaƒe nukpɔlawo yawoe nye nye dzonyatakaka ɖeka eve aɖe yiwo ke neke asi le nudia ƒe akpa dzi ke mehe kɔ eve na mi. Ke enya mi ke nɔ ƒe amehewo ve na mi ŋkɔe nye Emmanuel Kuɖeka. Minu míagbɔ míaxɔ dometutu ve nenye be míetrɔ gbɔa míaƒe agbe ŋdi ƒe wɔna mamlɛwoa woaɖo mia gbɔ.